Eia. Ferma che facciamo questa cosa. Com'è? Minchia. Mica quanto mi piace questa pista. Ecco. C'è? Sì, sì. Già, qui c'è una scusa. Eh. Mi sta venendo la sindrome di Giampaolo.